tham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom cin le tuaite aw. Haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sianom sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ka kiciamna. Zogam galkap ka kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lengna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Hello, hello, Zomite i dam hiam? Khatvei kimu kik hang ei Zomite. Pasian thupha tawh tuni in a khatvei kimu kik, tukal sung a World Cup a en tawh, a buaina tuamtuam tawh, zan in a ZPCC media te hanciamna tawh zanin hun i ngah thei kei ahi zongin ah tuni in ah Pasian in ah hun hun pha hong pia in, tu in ah hun nuam hun pha ngah kik thei i hih manin Topa tungah lungdam ko hang. Pasian thupha tawh tu laitakin ah Zogam le Zomite adinga kipan ahi zongin i Zomi movement hi ta leh tuni ciang ZPCC, ZRA EC dinmun ahi zongin gam le minam ading nasemte hi ta leh leitungah, leitung gam tuamtuamah a kithehthang Zomite ahi zongin tuni in ah mun tuamtuamah om khempeuh in ah tuni in ah i gam le i minam adingin ah khut kilen in mapang khawm in ah thaisan khopnate tuni in ah khatvei a thakin ah hih lai mun panin ah lungdam a kiko hi hang ei. I dam kim hiam o? Guai, aw khawng a kiza hiam? A kitel hiam? Zogam adingin ah tu laitakin ah sun hi nawn lo ding, zan kim hi pian ding ahih manin Zogam lamten zong ei nitumna lam panin ah nitak simin ah i khah zong khat veivei ciangin ah, a no lam panin ah ko lam nitak a kian thei dingin ah hong khah un a cih ciangin ah tuni in ah, Zomite Pasian thupha tawh leitung gam 40 val bangah kiom ahih manin Zomite nasepna, Zomite kalsuanna, zingvaihawmna, gam le minam ading ahi zongin ah tuni in ah sun le zan kikhen loin i sep theihna mun tek panin ah tuni in ah khatvei a live khah kik i omna munmun panin zong a kian thei ding Zogam tu laitakin ah gamdanga om khangthakte in ah tu laitakin ah Zogam koitak hiam cih zong thei lo kha mai ding. Ahih ciangin ah tu laitakin ah i Zogam le i Zomite adingin ah, i gam le i minam adingin ah tu laitak i dinmun, Zomite in ah gamke kician dinmun ah i tun zawh nading, Zomite ei le ei ki-uk zawh nadingin ah Kawl kumpi ukna sung panin ah ei le ei suakta takin ah i ki-uk theih nading, Zomi makaite hanciamna tuni ciang dong Pasian in ah hong gualzawhpih, sihna launa hi ta leh galkap Kawl kumpi thautawina khut mai-ah betna satna a thuak a kipan i minam makaite a tuamtuam in ah tuni ciang Recording in progress. Satna haksatna tuamtuam a tuak zongin tuni ciang dinmun ah Pasian in ah thupha hong piaksak in, Zomite adingin ah minam vai le Zomi movement ah Zomite gam vai ta leh Zogam Charter tungtawna i kalsuannate khempeuh Pasian in ah hun khat ni ciangin ah hong tangtunpih ding, hong gualzawhpih veve ding hi cih pen tuni in ah Zomite khempeuh tungah a kihanthawn hi hang. Zomi a kuamah khempeuh ki-it ni, kipumkhat ni. I gam sungah ZRA Eastern Command in Zogam Charter tungtawnin ah bang sem hiam cih tuni ciang dong a thei lo zong om ding hi. Malaysia Zomi International Conference ah thukimnate siksan in ah tu laitakin ah Zogam sungah Zogam galkap khat om ding a, minam makai khat om ding, minam party khat om ding i cih mah bangin ah namdang thautawite lut thei lo ding, gamkek in hong pai thautawi tawh ukna mite khutnuai-ah hong koih nuam namdangte movement Zogam sungah hong lut loh nadingin ah tuni in ah i minam makaite in ah i hanciamna le Kawl kumpi i ukna sung panin ah Zomite in ah gamke kician khat in ah i din zawh nadingin i Zogam Charter tungtawnin ah tuni in ah a kikalsuan le ma a kipang tawntung hi. 2021 panin ah i gam hong buai ciangin haksatna lianpi kituak a, Kawlgam sungah buaina thautawi tuamtuam hong piangkhia in, Kawlgam sungah buaina tuamtuam hong om mah ta leh Zomite adingin ah a lungdamhuai mahmah in ah tu laitakin ah Chin State sungah Khalkha zong bit, Falam bit nawn lo, Vuizan, tua ciangin ah Tawngpai lam hi ta leh a tuamtuam bit. Tua zomah tuni ciang dong i Tedim khuapi, Zogam sungah Tedim khuapi, Tonzang khuapi, Cikha khuapi cihte tua lo, inn tamna, inn tultul a phakna, inn za giatgiat a phakna, a Laitui cih khawng, Tuithang, Tungzang cih khawng, tu laitakin ah Pasian in ah Zomite i khantoh nop luat manin ah, i khantoh nasa i neih sunsun inn le lote a siat loh nadingin ah Pasian in ah a hun lapin ah i Zogam galkapte khut sungah hong koihsak in, tuni in ah hih ciang dinmun a kitung suak hi. Minam sungah mipih sapih leitung bup a kithehthang Zomi khempeuh in ah i neihsa sum le paite tawh mapang khawm a, lung kituakin i kalsuannate khempeuh tungtawn in ah Pasian in thupha hong pia ahih manin i gamah tu laitakin ah i minam nasepna, ZPCC ahi zongin ah gam le minam ading nasepna, gam le minam vai-ah madawk ahi ZPCC hi taleh, tu laitak departments a tuamtuamte nasepna ahi zongin, tu laitakin ah ZRA Eastern Command ahi zongin ah Pasian in ah namdangte i simmawhna a thuak lo dingin ah Pasian in minam khat kician khat in ah leitungah Zomite zong hong bawl mah bangin ah galkap zong, minam galkap zong a nei, Zomite kimakaihna zong masuan ah picing takah a kalsuan thei dinmun ah i tun manin ah nakpi takin i lungdam hi. A beisa in ah CNA movement in ah hong zo lua in, fake media ahi zongin, tadensa a tuamtuam ahi zongin ah, aw ZRA te in ah SAC tawh kipawl in thau ngah hi, thau vui ngah hi, Tedim ah kipia hi, tua lai-ah kipia hi cih dan mipi sungah media, zuau media tawh a tuamtuam a kigen hangin ah kum 5 kum 6 hong lut taktak ciangin ah thuman thutak hong kilang toto ahih manin, 2022, 23 lai-in ah thuman thutak i ngak mah bangin ah mipite lunghiang zong om, a buai zong om, tua kawmkal ah ZPCC media te hanciamna tawh live a kigen tawntung mah bangin ah i Zomi movement le i Zogam Charter tungtawn a i kalsuannate hi taleh, Zomite in ah nidap namdangte gal va bawl loin, namdangte tawh kisimmawhna le Zomite ei le ei a ki-uk nading i deih luat manin ah namdangte va sim cih zong en nei lo hi hang. Namdangte in ah Kawl kumpi SAC deih loh manin ah i gamah paulap tuamtuam tawh hong lut ciangin Zomite zong haksatna kituakin i galkapte zong tampi vei mah sak le khang panin simna, sak le khang panin kapna, haksatna, sihna, sisan naisan luangin ah a kiom tawntung hi mah ta se leh, Zomi galkapte in ah kithuak kinken in thuman thutak i ngak mah bangin ah tu-in ah thuman thutak a hong tung toto, hong kilang toto suak hi. A beisa in ah i gam sungah CDM lut ding ci ahi zongin ah, tua ci ding, tua ci ding ci ahi zongin ah, a tuamtuam a sat laitakin ah a om hangin ah, tua a sat hun laitakin ah Zogam galkap in ah kithuak kinken a, hun ki-en toto in ah tua tungtawn in ah Zomite in ah i deih, Zomite in ah thu le la tawh i kalsuan mah bangin ah i deih i Zogam Charter tungtawn a i nasepte, i minam vai nasepte, Zogam kallak kivaipuak zia ahi zongin, tu laitak Zogam kumpi a semte i kalsuan zia ahi zongin ah, i maban Pasian in a beisate tawh tehna in ah, tu ciang dong hong kalsuanpihna pen gah hoih gah pha i gah i muhna le gah hoih gah pha lo toto hi hang cih pen mipihte thapiakna, mipihte thungetpihna, mipihte mapanna tawh i maban a kizom thei hi. Tua bek tham lo in ah a beisa in ah i Tedim khuapi pen mipite khut hanciamna le mipite thungetsakna tawh i Zogam galkapte in ah hong kep ciangin ah, thautawi tuamtuamte in ah inn le lote a beisa in ah hong khoihsak nuam mah ta se leh, tu-in ah Pasian in ah a kip ding le inn hoih lo hoihte bangmah a ci lo dingin ah i Zogam galkapte khut sungah hong kepsak in, tu-in ah Tedim khuapi ah zong nasep nei lote nasep kibehlap in ah, nasep kizom thei a, kumpi nasep zong kisiau thei a, sangte kihong ding, pilna siamnate kisin thei ding, kum 5 sung, kum 6 sung uamah, kum 10 mah tung hi lehang Zogam ah sangte kihong lo ding. Tua ahih manin ah tu-in ah sangte kihong thei ding, zato innte ahi zongin a tuamtuam nasepte maban kizom thei ding dinmun ah Pasian in ah lampi hong honsak in, nasem a siau, tu laitakin ah nasep a siau, nasep ding a zong mi tampi takte zong a banban in ah tung cih zong kiza hi. A beisa in ah June ni 1 ni in ah ZRA Eastern Command in Tonzang khuapi zong kilut thei ta hi. Mipite kidawm takin kilut thei a, khua sungah zong bomte zong maite zong in ah galkapte in ah siansuah in ah a puah khit ciangin ah mipite a banban in a kilut theihnate statement-te hong khah mah bangin tu laitakin ah zong Tonzang khuapi ah nasep a siau mi 50 bang tu laitakin ah om zihziah cih thu kiza hi. Tonzang khuapi zong tu laitakin ah zatote kizom ding, sangte kizom ding dinmun a om laitakin ah val le na zong kim lo ahi zongin ah, inn kim inn paam hi taleh galkapte, Zogam galkap ahi zongin ah, Tu laitakin ah mipi tawh mapang khawm in ah kipuah in kihah siang in ah damlote zong kivel theih nading deihtakin ah kihanciam hi. Tonzang kuamah omte ahi zongin ah tu laitakin ah khua tuamtuam, Tonzang bela a teng khua tuamtuam pilna siamna a sin ding zatote dammawh kep nadingte ahi zong, a belte zong tu laitak dammawh tampite zong Tonzang ah kipuak cih zong kiza hi. Tua ahih manin ah Pasian thupha hong pia in hih bangin ah i nasepnate hong tangtunpih in tu laitakin ah Zogam bek hi lo, tu laitak Kawlgam sung mahmah zong, Kawl kumpi mahmah zong, Zomite bek hi lo, Kawl kumpi mahmah in zong kilem nading a hanciam laitak dinmun tung ahih manin ah hih kilemna zong i gam i lei a dingin ah thu hoih la hoih hong hi ding, ahih kei leh bang dan a hong pai ding cih zong i thei kei a, ahi zongin ah a masa pen in ah Zomite in ah ei a i gam i lei ah daihna om nadingin ah, ki-it kilemna om nadingin ah Zomite kipumkhat ni. Namdang thautawite ahih kei leh namdang khatpeuh i khemna nuai ah om lo in ah i minam sungah, i gam sungah kipumkhatna, ki-itna, kilemna a om ciangin ah gualzawhna hong om ding ahih manin a beisa a i nasepna le a beisa i kalsuannate tungtawn panin ah tuni ciang dong Pasian in ah hong kalsuanpihnate hangin ah i maban pen a kizom toto thei hi. Ei mihingte hanciamna tawh bangmah piang lo ding a, ahi zongin ah Pasian a nei, a nungta Pasian a bia a umte i thungetna hangin ah tuni in ah i makaite ahi zongin ah, i galkap makaite, i galkap mangte ahi zongin ah, mipite phunsanna, sak le khang pana gal le sa i simna, kim le pam i simmawhna a tuamtuam tawh, bawlna a tuamtuamte tawh om mah taleh Pasian in ah a makai ding dinmun ah a koih makaite in ah a makaih uh ciangin ah tuni in ah i gam i lei dinmun pen hih ciang hong tungsuak hi. Tua ahih manin nasepnate khempeuh, i lawhcinna le nasepnate khempeuh ah i mazanna pen tuni in ah nang le kei in ah Pasian tungah i thungetna hang hi. Pasian in ah Zomite leitung bup ah hong thehthang hi. Pilna siamna a nei tawh a nei lo tawh gamdangah mite pilna siamna a sin ding, gamdangah mite hauhnate, mite pilnate a mu dingin ah Zogam leitang panin ah gamdangah pilna hong sinsak a, tua pilnate tawh i gam i lei a zunkhawm dingin ah tuni in ah Pasian in nang zong hong deih hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah Pasian thupha tawh hih ciang i kalsuanna le i dinmunte i ngaihsut ciangin ah sum le pai zong tampi kisam mah inteh, thu le la zong kisam inteh, ahi zongin mapang diakdiak tu laitakin ah tu kal sunga ZNV khop member a lutte hi taleh gam le minam a dinga nasem a mapang taktakte in ah tu laitakin ah ZNV khop member a lut ahih mah bangin ah tua tungtawn in ah pawlpi sungah kihelin pawlpi member khatin i om ciangin ah pawlpi sung thu le minam thute, thu hoih la hoihte a kiza thei pan, a kikum thei pan ahih mah bangin ah i minam nasem nuam le i minam a ding mapang nuamte in ah tuni in ah gam tuamtuam ah a om i mipi sapih, i lawm i gualte hi taleh tu laitakin ah palai ahi i ZNV khop member tuamtuamte tu laitakin ah amaute tungah contact omin kihopih thei in ah kha khat in ah dollar 100 lutcil, dollar 100 tawh kilut in ahi zongin ah kha sim in ah dollar 30 kipia tawntung hi. Online social media i ut bangin la i at a, i ut bangin i minam thu, i gam thu i gen zongin ah i sepkhiatna tawh maipan kei le i gen khempeuh pen tangtung lo hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. I neihsate i piak lo in ah nasem kici thei lo a, i neihsate tawh mapang lo in ah it kici thei lo ahih manin piakkhiatna le sepkhiatna om lo in ah thu upna Pasian mahmah in zong om lo, a mawkna hi a cih mah bangin ah tuni a i gam i lei a itte in ah pek khat pek nih tawh mapang dih hi hang. A beisa ah fundraising tuamtuam om mah ta se leh tuate khempeuh tun hong vengveng ta ahih manin tuni in ah i ZPCC media tungtawn in ah i fundraising te zong kizom tawntung a, ZNV khop member a lutte zong kisang tawntung a, gam tuamtuam ah palaite zong kisang tawntung a, tu laitakin i gam i lei ah minam a ding nasemte hi ta lehang i gam i lei khat le khat kihuhna, khat le khat kimapannate pen ki-itna, kipumkhat nading hi, kimuhkhelh nading om lo hi. Tua ahih manin i gam sungah Zomite state dinmun ahi kei zongin ah ei le ei thuneihna pen tuni in ah a sawt lo in ah hong tun nading le a sawt lo in ah i ngah nading in ah i thungetnate khangkhan ding hi a. I gam i lei, i khuapite, i gam i lei ah, i Tonzang khuapi, Tedim khuapite, Sia le Vuizan le a beisa i gen mah bangin ah Hakha Chin ah eite a va tai kei ding, a va to kai ding, a va to kai kei ding hi hang. Bangbang le Pasian tua ding hong deih lo in ah tu laitakin ah Zomite adingin ah i khuapite kipin, Tedim khuapite kipin, Tonzang khuapite, zum tuamtuamte kipin, i Zogam galkapte in ah security, muanna le daihnate maban hong zomto thei in, mite muhna ah cih tham kei zongin, mite muhna ah cihtak kei zongin, mite muhna ah gina kei phial mah ta se leh Pasian in ah minam galkap dingin na koih ahih manin, Pasian in ah a ginate zong teel lo mai thei, a gina lote zong a teel om ding, a teel lo om ding, ahi zong Pasian a koihte pen a koih ahih manin ah i minam ading, i gam ading nasemte pen tuni in ah Pasian teel le Pasian koih hi cih pen khatvei mipi in i sansiam ding kisam hi. I gam i lei adingin ah lungkia kei ni. Mite in ah kum 70, kum 80 dong Kariante zong mate, Kayan, Kachinte zong in ah a thau i a thau tang, a sum a pai hau mah uh. Zomite sang zong hau zong. Ahi zongin ah tuni tanin ah amau zong lungkia tuan lo hi. Zomite zong tua bangmah in ah i makaipite in ah Zogam sungah Zomite ei le ei ki-uk nading 1947 kum a i Panglong thukimnate mah siksan a, tua tungtawn ah hong paito i Zomi movement pen tuni dong a tak suahsuak hi. Tua ahih manin ah khangthakte in ah Zomi thu, Zomi tangthu, ahih kei leh Zomite i minam thu i gen ciangin ah i makai Zomi movement ah mapang khempeuh kipaisan thei lo ahih manin, i gam i lei adingin ah mapangsate i zahtak mah bangin ah tuni a gam le minam adinga nasemte zong thapiak siam ni. Mapang khawm lehang Zomite in ah i gam i lei hong nosuah ding hi. I gam i lei ah hamphatnate hong om ding hi. A beisa hun lai in ah ZCD in ah deihtakin ah amau i hanciamna tawh Zogam sungah mekuang lui in panmun hong ngah ciangin ah khua tuamtuam in ah deihtakin ah hamphat lawh hi. Mite deihzah in ah 100% hamphatna i ngah kei zongin ah hamphatna i ngah limlim pen tuni ah i Zomi movement, Zomite lawhcinna, Zomite deih tupnate a lawhcinna a kimu thei suak hi. Tua ahih manin Zomite tuni in ah i deih i sapnate khempeuh i tangtun nading le i minam makaite nungzuih siamin, i minam makaite geelnate panpih in ah i sum i paite tawh mapang khawm ni. I sum i paite tawh i gam i lei zun khawm ni. I kam bek tawh i gam i lei hong nosuah lo ding a, Pasian nasemte zongin ah, thugen tuamtuamte zongin ah i gen bek tawh nasepna pen kitangtung lo ding a, a gen khempeuh in ah i gam i lei adingin ah, i minam ading bang ciang na kisem hiam, bang kisam hiam ci-a i kihuh theih, i kidot theih ding pen a thupi mahmah ahih manin Pasian nasemte zong tua bangmah i hanciam ding hi. Nipi sim kikhopte ah zong tua bangmah hi. Kei zong Pasian nasem khat mah kituat hi. Tua ahih manin ah Pasian in hong bawl ka mipih ka sapihte tawh ka minam, ka gam ka lei, Zomite minam khat a hong kibawl mah bangin ah ei le ei thuneihnate i ngah theih nadingin ah, Topa aw, nong bawl hih minam, ko minamte, Zomite nangman hong panpih in, hong huh in ci-a thu a kingen tawntung nipi sim, i zingthawh i nitak thawh hi ta leh i thunget sim in ah i minam ading, i gam ading na kisem hi. Pilna siamna tawh hi ta leh, thugen tuamtuamte hi ta lehang, tua bangin ah i gam i lei galdot ding hi hang. I minam makaite kan ding hi hang. I Zogam galkap mangte kan ding hi hang. Galkap bangzah pha, i minam makai bangzah, kua koi ah bangci ciangtung, koi tengah na kisem, i minam bup i gualzawh nading tu laitak bang dinmun ah om cih pen tuni in ah i minam sungah leitung pilna a sinte ahi zongin, Pasian lamah, Pasian thuthuk sinna theology lamah ahi zongin, a tuamtuamte in ah tuni in ah i kan kul hi. I sinpilnate pen tua i zat kul ahih manin i minam le i gam ading na i sepkhop kul hi. Tu laitakin ah Chin State sungah Chin State Governor Zomi hi. Tulaitak Kawl kumpi tawh khut kilen a gamdang a zin kawikawi pen tulaitak in ah Zomite mah hi. Zomite pen Pasian in ah i gam i lei ah thuneihna i neih zawh loh hangin ah a tungdawn ah thuneihna a hong koih den gige pen Zomite i biak Pasian ahih manin ah Zomite pen kineu tuan lo hi. Ni khat ni ciang i makaite, ni khat ni ciang i mipil misiamte in ah i gam i lei pen hong phutkhia veve ding hi. Tuni a i nasep, tuni a i mapannate ni khat ni ciang ah hong tangtung veve ding hi. Tua ahih manin Zogam sungah Zogam ZRA Eastern Command ahi zongin ah ma panpih ni. I Zogam galkap a beisa a kipan tuni dongin ah panmun a la, panmun a len, haksatna hi ta leh sihna manna luang le ban a kipan a thuak ngam, a si ngam Zogam galkap ZRA Eastern Command pen deihtakin ah ma panpih ding. Tua ciangin ah Zomite in i kalsuanpih, mipih sapihte in ah tulaitak Zomite i deih le i lungtup pen bang hiam cih leh i Zogam Charter tungtawn a i kalsuanna in Zomite ei le ei ki-uk nading, gamke kician a i din zawh nading, Zogam leitang, Zogam Charter sungah Zogam koi tengteng hiam cih a omna sung tengah Zomite thuneihna tawh Zomite in zingvai a hawm nadingin ah i Zogam Charter tawh kikalsuan hi cih pen tuni-in ah mipite in i theih gige ding kisam hi. Galvai bek tawh kibuai hi lo hi. Online social media pawlkhatte minam vai tawh buai hi. Chin vai tawh buai, Hakha Chin tawh buai, a tuamtuam tawh buai ding hi hang. Zomite pen Zomi hi khin lel hi. I Zomi movement ah i buaipih pen tuni-in ah i makaite in ah pen bang hiam cih leh thuneihna a buaipih hi a, i minam kibuaipih nawn lo hi. Minam pen minam hi khin ahih manin pawlkhatte in kei Chin a cih nop leh zong amau i right ci mai ni. Ahi zong ei Zomi i hih khit nungsangin ah a Zomi kibuaipih nawn lo hi a, i buaipih pen tuni-in ah i gam i lei phut ding, i gam i lei Zomi state, Zomite i state din, state khat a dinmun ah i tun zawh nadingin ah i Zogam Charter tungtawnin ah a kalsuan hi hang. I Zogam Charter tungtawnin ah i kalsuanna pen haksatna tuamtuam om mah ta se leh Pasian in ah hong kalsuanpihna pen tuni dongin ah a maban a kizom toto thei suak hi. Tua ahih manin ah en i buaipih pen tuni-in ah online social media hi lo-in ah Kawl kumpi khut sung panin ah Zomite mun le mualte ah thuneihna om theih nading pen tuni-in ah i buaipih hi. Zogam sungah federal democracy a pian theih nadingin ah Zomite in ah tuni-in ah i ZPCC ZRA Eastern Command in ah a buaipih tua hi. Hihte pen 2021 a kipan a kibuaipih hi lo-in ah a tawntunga kum 70 sungah i makai hong nusiasate zongin ah, tu laitaka makaite zongin, tu laitaka ZPCC ZRA Eastern Command sungah zongin ah i makaite in a na buaipih tawntung uh ahi hi. Tua ahih man ei pen democracy cikmah kingah nai lo. NLD in a uk sungin ah, Aung San Suu Kyi in hong let sungin ah, gamdang tawh kizopna lampi tawmkhat hong kihon ciangin ah, gam sungah mipi nopsakna hong om ciangin tawmkhat kilamdang a, tua khit ciangin ah ukna hong kituh kik ciangin ah i gam hong buai-in, i gam hong kikhel kik bek hi a, ahi zongin ah suahtakna democracy taktak pen i gam ah om nai lo ahih manin, tua taktak a om theih nadingin ah hih Panglong thukimnate mah a kiphong lo leh tuate siksan in ah Kawl kumpi thukhun bawl 2008 Constitution pen a kipuahphat lo in ah hih federal democracy pen piang lo ding cih pen i minam makaite in a na muhkholhsa uh ahi hi. Tu laitakin ah i makaite muh pah theihna i deihna le i tupnate a om pah loh zenzen hangin ah tu laitakin i makaite nasepna pen kikhawl lo, sun le zan in ah a tuamtuam tawh thungetna tawh i zon sep theihna laikung laidal pilna siamna tawh Zomite in ah i gam le i lei a dingin ah na kisem tawntung hi. Tua ahih manin Zomite ma pangkhawm ni. I Zomi movement, i Zogam Charter tungtawn a i kalsuanna, Malaysia Kuala Lumpur khawmpite mah thukimnate mah siksan a i kalsuannate khempeuh Pasian in hong thukimpih ahih manin a kizomto suak ahih manin a sawt lo in ah zong good news, a sawt lo in ah zong thuhoih thuthak zabeh ding hi hang. Thasan khawm ni. I gam i lei Topa in hong ompih ding hi. I makaite tha pia ni. Leitung bup ah kithehthang Zomite, tu laitakin ah ZNV khop gam tuamtuam ah lut nai lote zong lut ni. Europe gam ahi zong, Asia gam ahi zong, nitumna lam ahi zongin ah, South America ahi zongin ah, Caribbean lam ahi zongin ah, tu laitakin ah i gam le i minam a dingin ah Zomite pen i tam loh hangin ah gam 40 bangah kithehthangin tuate khempeuh kipumkhat in ah Khanaan gam a sat khawm ding, Zogam Khanaan gam a phut khawm dingin ah mapang khawm ding hi hang. I neihsate tawh mapang ding hi hang. A beisa in ah i fundraising zonte, ZPCC fundraising department te hanciamna tawh fundraising i zonte pen tuni ah kizom tawntung hi. Comment ah na piak nop le ahi zongin ah, a palaite tungah na piak nop le ahi zongin ah, na piak nading contact ahi zongin ah, hih media tungtawnin ah lai kikhak thei a kihopih thei tawntung hi. Tua ahih manin ah YouTube pan ahi zongin, a diakin ah, share hi taleh, comment hi taleh, like hi taleh, hong piaksakte khempeuh nang le i gam le i minam a dingin na mapanna hi cih pen a thakin ah kiphawksak hi hang. Tua ciangin ah thuthak tuamtuam ahi zongin ah, theihnop tuamtuam ahi zongin ah, Zomite dinmun hi taleh thu le la a kan nuamte in ah zpcc.net i website tungah kipai thei a, i zpcc.net tungah zong sum le pai pia nuamte in ah tawntungin ah kikhak thei hi. I GoFundMe te zong kipia thei tawntung hi. A hun zui in ah kalsim in ah ki-update tawntung ding hi. Zogam thuthak ahi zongin ah, i Zogam a dingin ah i mapannate ahi zongin ah, Zogam le Zomite tu laitak i deih i lungtup pen kingah nai kei mah ta se le i ngah nadingin ah a kalsuante i hih manin ah lungkia lo in ah mapang khawm ding hi hang. Tua bek tham lo, tu laitak World Cup mate, leitung bup ah Zomite zong bawlung lamah i uk mahmah laitak ahih manin World Cup zong tu laitak mun tuamtuam ah ki-en in ah, ZPCC Media Live panin ah zong, a mailam ah zong World Cup te zong update ding hi hang. Zomite zong bawlung ah bang ciang i tun zawh nading tha kipia ding hi hang, i Zomi movement mah hi. A sawt lo in ah zong tha san khawm ding hi hang. Tu laitak i World Cup en nuam zong tam ding ahih tak ciangin ah, hun ngah lo zong tam ding ahih tak ciangin ah, i Zogam lam a te in ah i ZPCC live pen ei lam panin ah sun bang in hong hih thei leu cin nitak in ah ki-en thei ding hi ci-in ah, mailam ah sun zan ci om nawn lo in ah, media te hanciamna tawh a hunhun in ah, Zogam thuthak ahi zongin ah, Zogam thu a dinga i theihnop ahi zongin, Zogam a dinga i mapannate ahi zongin ah a hun zui in ah ki-update toto, kizasak toto ding hi hang. Mapang khawm ding hi hang. Thasan khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah pawlpi kim ahi zongin, khua le tui kipawlna ahi zongin ah i gam i lei a ding mapang khawm ni. Tu laitak i gam sung hoih lam hong manawh in ah, tu laitak Kawl kumpi zong kilem nading a kaihkhopte zong tuni ciang dong 80% bang news te i et ciangin ah a hoih lamin ah kigen, tuate pawlkhat in lah a hoih lo lamin gen, ahi zongin ah ei gen thei om kei, ahi zongin ah tu laitakin ah en hih lai mun panin i gen leh i hesiap noppi in ah Zomite movement, Zomi movement in ah tu laitak i gam i lei a dingin ah i kalsuanna le i dinmunte a thahat semsem nadingin ah i mapan theih nading, i kipumkhat nading, i gualzawh nading, kungdong i taizawh nadingin ah mipi khempeuh note tawh mapang khawm ni ci-in ah kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia hen. Zingciang thai ciangin ah zong kimuh kik sawm ding hi hang, hun a lem leh tu sung pen mipi zong buai, World Cup en zong buai, tua ciangin ah vai tuamtuam zong tawh kibuai ahih manin ah a hun zui in ah news tuamtuam a thei nuamte in ah den a ka cih mah bangin ah zpcc.net ah kihawh thei tawntung hi. Tua ciangin ah ZPCC page panin ah zong i Zogam Charter te ki-en thei a, zogamcharter.com panin ah zong Zogam thute kikan thei ding hi. Tua ahih manin ah Topa'n thupha hong pia hen la, i omna ciatciat ah thasan khawm ni. Tedim khuapite ah nasep le lokhawh singpuak hi ta leh saivante kihong kik thei, nasep kizom thei a beisate sangin ah tu laitakin ah mi pen tam mahmah ta cih Zogam sung hoihnate a kizasak hi hang. Tonzang khuapi ah tuate khempeuh Tedim bangin ah mite nuam a sak theih nadingin ah tu laitak saivan zong tung, kumpi nasep zong tung ziahziah. Tua bek tham lo nasep siau zong mi tu laitakin ah tawlnga lo in ah nisimin ah kibehlap cih ciang tuate zong a ki-update le a kizasak hi hang. Tua ciang khua tuamtuam ah tu laitakin ah Zogam galkapte khawkvan le Zogam Charter tungtawnin ah Zogam phuhzawh nadingin ah khua tuamtuam ah ZVC tawh tu laitakin ah Zogam galkapte zong zin kawikawi hi cih pen tu laitakin ah Zogam galkapte dinmun tua ciang i thei a, tua lo a mailam ah om toh le zong i kizasak toto ding hi. I gam i lei a ding makai nasem a kuamah khempeuh hi ta leh, sum le pai tawh mapang hi ta leh, mipi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen. i theihnate tawh mapang ni. I gam i lei a ding thasan khawm ni. Pasian in a hong bawl Pasian minam i up mah bangin ah hong bawl khitsa minam Zomite a dingin ah nang le kei in ah a picingsak ding le a gualzosak ding le a ki-it ding le a kilem ding le i gam i lei ah thuneihnate i ngah zawh nadingin ah Topa in a thakin ah Zomite hong gawm hen la thupha hong pia ngiat ta hen. Ken thungetna hong nei ning, tua ciangin ah tuni pen i zah tawh hawlbawl dih hang. Nuam ung Topa, nong ompihnate kicing hi. Zomite leitung bup ah nong thehthang a, Zomite mun tuam gam tuam ah ka om hang un, ka gam ka lei uh ah tu laitakin ah ka lungsimte uh nong gawm khawm a, Zogam leitang Zomite in ah thuneihna, ko le ko ki-uk theihna, komau le komau vaihawm theihna dinmun ah Zomite a tun zawh nadingin ah Topa nangman hong thukimpih in. Tu laitakin ah makaite hi zongin ah, mun tuam gam tuam ah omte hi zongin ah, palaite hi zongin ah, gam sung gam pua omte hi zongin ah Topa nangman thupha hong piaksak in. Bek tham lo mipite hi ta leh, nungzuite hi ta leh, sum le pai tawh mapangte hi ta leh Topa nangman thupha hong piaksak in. Ka gam ka lei uh ah Topa ki-it kilemnate a om zawh semsem nading, daihnate a om zawh semsem nadingin ah nangmah in Zomite nangman hong ompih inla, namdang thautawite ka gam ka lei panin ah hong hawlkhiatsak inla, daihnate om theih nading Topa nangman thupha hong piaksak in. Zomi movement-te Topa nangman hih ciang nong kalsuanpih a, hih ciang ka tangtun mah bang un ah ka neih mabante khempeuh Topa nangman hong makaih in hong gualzawhpih lai ta in. Nong piak thuphate lungdam hong ko ung. Nong ompihnate lungdam hong ko ung. Ka neih lai mabante khempeuh Topa nangman nong thukimpih, nong gualzawhpih a, nong makaih tawntung ding ut in. Muandang suandang nei lo sihna pana thokik ka Gumpa ka Topa uh, Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khutkuak muanhuai suak un ka vai khempeuh hong ap ung ka Topa Jesu aw. Amen. Ci ni ei, sun pha, nitumna lam sun pha, Zogam zan pha maw, Zogam mipihte zan pha ci ni ei, kimu kik ni ei le.